Parfois, on pense vraiment connaître une chanson. On la connaît par cœur parce qu'on l'écoute depuis des années. On pense qu'elle n'a plus de secret pour nous. Et pourtant, un jour, on se pose dessus, on l'analyse vraiment, et là on se rend compte qu'on ne l'avait pas totalement comprise. C'est exactement ce qui m'est arrivé avec le port d'Amsterdam. Brel n'aimait pas cette chanson. Pour lui, c'est une chanson sans importance. D'ailleurs, elle n'a jamais été enregistrée en studio, mais uniquement jouée pendant les concerts. Il la prenait comme chanson d'ouverture, c'est-à-dire la première chanson, car on sait pertinemment que la première chanson n'est pas la plus importante car le public est surtout concentré sur le fait qu'il voit enfin l'artiste. Mais à la grande stupeur de Brel, c'est cette chanson qui est retenue par les fans. Il ne pensait pas qu'il pourrait la trouver aussi belle. C'est pour cette raison qu'en 1966, pour la tournée d'adieu, il va donner une meilleure place dans la setlist. La chanson va ensuite prendre une portée internationale grâce à la reprise de David Bowie. Cette chanson décrit la vie des marins en escale dans le port d'Amsterdam. Elle possède un effet crescendo, c'est-à-dire qu'on démarre tout doucement, puis tout s'accélère jusqu'à une explosion finale. Cela se ressent à la fois dans la musique, mais également dans le texte, avec un twist final absolument magnifique. Mais ça, on en reparlera en fin de vidéo. Cette chanson parle donc des marins, et cela se ressent jusque dans le champ lexical. Oriflamme, berge, tempête, large, auban, longueurs océanes, tout est clair, on sait de quoi on parle. Dans le premier couplet, les marins meurent et naissent. Dans cette communauté, chaque mort trouve son remplaçant dans une sorte de cycle naturel. On peut voir que Brel donne un côté très oppressant et très noir à ce passage. Les marins naissent marins et ils meurent marins. Il n'y a pas d'issue possible. Ils meurent d'ailleurs plein de bière et de drames. C'est un zeugma et cela ajoute un côté triste et oppressant à la vie des marins. Il vous montre des dents à croquer la fortune, à décroisser la lune, à bouffer des haubans. Ce passage du deuxième couplet se distingue très nettement du premier, car il y a beaucoup plus d'hyperbole, il y a beaucoup plus de double sens. Quand Brel parle de décroisser la lune, il fait référence à une ancienne expression qui dit « prendre la lune avec les dents ». Cette expression signifie « tenter l'impossible ». Plus tard, elle sera transformée en « demander » ou « décrocher la lune ». Ensuite, les marins sont présentés comme des gens sans gêne, mais surtout comme des gens simples. Là-bas, il n'y a pas d'étiquette. Ils mangent beaucoup, ils boivent beaucoup et ils s'amusent beaucoup. Et cela a une grande importance que l'on verra dans quelques instants. Dans le troisième couplet, ils dansent se frottant la panse sur la panse des femmes. La panse, c'est le ventre. Et en l'occurrence, j'ai peur que ce ne soit pas la danse à laquelle on pense spontanément. C'est plutôt la danse conjugale avec les putains d'Amsterdam, ventre contre ventre, les marins qui naissent. Vous l'avez ? Ok, ils l'ont, enchaîne. En parlant de putains d'Amsterdam, il est dit « Ils boivent à la santé des putains d'Amsterdam, de Hambourg ou d'ailleurs, enfin, ils boivent aux dames. » Ce passage exprime une généralité. Pour les marins, les femmes sont toutes des putains. Les marins ne connaissent pas l'amour. Leur rapport aux femmes n'est que physique. La femme est donc démystifiée et rabaissée à un simple plaisir sexuel. Et enfin, la chanson se termine dans un twist final. 4 vers qui nous font comprendre toute la chanson. Il se plante le nez au ciel, se mouche dans les étoiles et pisse comme je pleure sur les femmes infidèles. Le narrateur est là. Il est là à cause d'un chagrin d'amour, à cause d'une tromperie. Lui pleure de subir ce qui lui arrive, alors qu'à sa place, un marin aurait eu le plus grand mépris pour cette femme. Mais il faut se poser une question. Pourquoi les marins, malgré cet air de fête, malgré ce mépris qu'ils ont pour les femmes, ils pleurent en regardant les étoiles ? Tout simplement parce que les marins n'existent pas. Les marins sont une métaphore. Dans cette chanson, les marins sont une métaphore des hommes trahis par les femmes. Des hommes qui ne croient plus en l'amour. Cela explique pourquoi ils noient leur chagrin dans la vinasse, la bouffe, les prostituées et la fête. Cela explique pourquoi, malgré toute cette ambiance de fête, leur vie semble lourde et triste, et cela se voit pendant toute la chanson. Ce sont les rêves qui les hantent. C'est pour ça qu'ils rient dans un bruit de tempête. C'est pour ça qu'ils meurent pleins de bière et de drames. C'est pour ça qu'ils pleurent en regardant les étoiles. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo. Si ça vous a plu, n'hésitez pas à aller réécouter la chanson en ayant les métaphores dans la tête. Et surtout, dites-moi ce que vous en pensez en commentaire. Et moi, je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo. Je crois qu'avoir envie de réaliser un rêve, c'est le talent. Et tout le restant, c'est de la sueur, c'est de la transpiration, c'est de la discipline.
L'art, moi, je sais pas ce que c'est. Les artistes, je connais pas.